Rug sé Micheál Dúil agus bhain chlár diachrim an range, go gort carn an Dúil síos in modach na tinne. Hóig coppla fód múna as a mála plastic tintin 20 a bhí naice an range gur haag síos in mar I ríis diad. Ag dina cuireáin bhega din féidir deannacha acha fin na glúne. Le na gúne a híru a gúngach facailt an range béal lán. Ait compardach sé agus teola í, ait bhfuil taisce a gud cimhní, is sé an nasc a chuníonn le chéile iad. Sin pointe an táhachtach. Tá an teach rud bag cosúil le character sa scéal an hain, agus é lán starra agus teanis. Seo an ait inar tháinig an mach I méideart, an ait inar aise I níos. Ahanis is ait na cinine atá an dá hain agus dá athair. Agus haitsin sé lam nuair a bhí an tathair am an simreachta. Bhí sé thuas ag an mór faoi seo, agus é heis bríon bag de isce an tobar a bhí sa macad a chur sa gitseal. Kitseal a bhí sach lán haine féin. Bhí sé thuas ag an mór faoi seo, agus é bríon bag de isce an tobar as a macad a chur sa gitseal. Kitseal bhí sach lán haine féin. Leag sé réis a bhár an réin sé, mar a meach ag facha leis le haon té, mar a ddilach ón bhláán.